，not bad，OK， 不错了，但是这样 not serious 了。它问题是在里面，你看，ulcer，它的牙齿很臭啊，这个是 bacteria 啦。它有一个牙齿要掉了。啊 ，bacteria 是个 infection 啊 ，bacteria 它有 cough 啊。现在没有 cough， OK， 现在没有 cough。有，你连麻醉 cough 都有。